Hambai hasil Tripura ni bebak lukurok no. Ini Karbook Press Club ni enggai seng press release ebak ke press meet kana nakha abak ke up the high. Lai thangnai August salni 20 of August 2024 ni salmariwo. Hasil Tripura ni lukurok kabang no Saiman na Kisah kurok Saiman ya panangi mano takuk Bira mani Tripura bani puskini naina thang thani dabai ko daltui thang mani piaba asomsa ha bai klai ba phop jakha Karbook Press Club ni team rok thangai chuba chu reikha bihik songari bihik khorsa tongjawo inke bihik sengjapro Karbook Press Club ni borok thangthuru bihik kaisa kok samani tongo Karbook Press Club ni borok no besaini bekreng kong saphon naina mojong jarok nai जों bebak kok no chetri nai mani yagono जों Saiman kha police rok bo bike ni police rok thangkha piaba hathai asu kotorma nugui pusta phano salia thangpaikha oke haipono jora kisa nangai manano aboni bagi extra budget rok bill rok sinano nangnai abdir ke khanaka ke mas 2 mas hai nangan nai salang mani kok जों khanaka ar ni kam rok khukte Okay, Karbook Press Club wansu ka abono belai no kha nangja kacheng takuk Biramani ni hik no sung wansu laika sung Karbook Press Club ni bebak adong rok sung wansu laika abono tei sung Kumulung Press Club bai salaika salaimani yagono abte ekeno salaika hathaile belai kotor no abo 2000 ya sara possible ya a halakhi biwi takuk Biramani ni ma bthino tiklai manani inke haipono जों Karbook Press Club ro wansu ka जों Karbook Press Club ro jesuk manchak जों arok lainai abono Mang Kwthwi kurikari nani 2000 no जों tubung no wansu khan ke 2000 te langthang wakhna wansu khan ke 2000 thangai aro wakhanani kuno possible nohoria aro sabinani opte kuno lama sikre जों wansu ka जों thangai Mang Kwthwi khunani chai toknai piaba haste Tripura ni lukurok no kaisa sanamu chungo a hathai asungna bango 20-25 jon phano se tumuno jorino sal bai horbai kuri tong phano se sapta 10-15 din rok nangnai eba talsa phano nangai mano asuk ha kotor te ha siminia holong da ba haino belai no kotor tongo aro abo wanchui thang sana thang angke belai no muni kata Karbook Press Club of the haite je yak sena nai mani a harno nornai nei je sung wanchu lai mani belai no muni kata haibono Karbook Press Club hasil Tripura ni luku rok no poinamu chumo जों फाइनाय Monday ini Saturday last 31 August September 2 tarik 2nd of September ni di porkatu ni 10 am ni simin जों hak purnai ni जों wanchu laika जों kuriman nai de manya जों saimanya phiaba जों je suk mancha जों sai toklanai abni loge hasil Tripura ni job to bebang lukurok no tam kesa kormo ko khrang ang bebang no koinai जों saimano lai thangnai 19 August ni simin kabang mani no wak thika tok thika pun thika borok thika piaba a thijanai rokle Mang Kwthwi phano mankha bi nok baijanai rok ba ahino boni bihik bsabai jesu phano theng nok phug rok bai phano bsabutei joto kaham kurung tangmani bagi tunglung kha tei thine rok ba ahino boroni Mang Kwthwi rok manphika piaba takuk Biramani Tripura le half of jagai tini bai thimani 11 days ka kha bele joto bsabutei nok phug bai jak phano malmata tungjak phano thijak phano Kwthwi rok manai kisale bukha kasang khana inkhei chini bukhukle bsaini Mang Kwthwi jepro ba puskini thangmani jorao ba kaham khe nugrukliya na inkhei जों wanchu ka chini khaganang maya ganang hasil Tripura ni lukurok no bo je somoyo Biramani Tripura je somoyo puskini bo
drain sanamnani bagai thang afru bihik adini busai ni makhang nairek jaiga rok phanang khana mani maimi sungui tongo ni khanao bobu sawi manya abono chini paithak ni kokung khana nai manya na abono chi paithak ni khana nai piaba nukja khatamo afun jimin busai biramani tripura phukjagai thimani yagulo no sinuglia aboni bagai bekring koksa bihik ni kok adini tripura ni muchung mani hai bekring kongsa phano de sung khurui kari lai man lai no bahan rok bok bok te ke engkha sung saimanya kisisa phano de yaksi kongsa phano sung kari lai sung khulugui mano sung aboni wansum sung nahar kha beba Karbook press club ni members khumulung press club ni members song khobui tebo tongo chini ungklogo sung samu tangna subanai no ki sung thangna nayo sung kem ni oro no rai rok kagala sung nije no mairong moi khuteng mai moi rok telang sung thanglai aro no hor thulainai abte klaino salokhe sung kasalainai horke sung kasalainai salokhe sung mangkate khosalainai search operation sara thangka ke mangkate manya sak ni bagai tumun a hathai tolao tongui tongkha ke sung a mangkate no phurei takhuk biramani tripurani mangkate no phurei bukhuk adini no sung dani bagai jeng wansung naharkha haino hai kobomung tongnai hasi tripura lungpurok no khairogui sung Karbook press club sung busuk tongba sung 10-15 jona siminse sung busula hatani nanai sung hatanani boloi kurino haifano sung busuk man chungchai tongnai loge loge tumuna hasi tripurani beba dalbidal thani lungpurok sung nusuba khanke aroni masa aroni magnai kasa kormo no badui hoda bai hoda no kheglai man no badui aro tumuno sung suba lai khanke sung bukhuk adini no mang ketika rei man nai khnai khaklayo asuna tinini press meet jorono no hambai